Khristu sungah kong it zui nu le pa, u le naute, tuni zan Pasian kammalte in eite a dingin ah khamuanna le lungsim picinnate hong guan hi. Laisiangtho masa Isaiah le Lungdamna Laisiangtho Matthew te i et ciangin Pasian tungah cihtakna le angsung theihna thu nih i kilang neihna le ki-elbuaknate a cian a tai-in ah hong hilh. Kamsangpa Isaiah le Misiangtho Matthew te deihna in ah Topa in eite pen ama a dingin ah gah hoih gah pha i gah ding a deihna thu hi. Eite lungsim leitang tungah Topa in ama a ding gupna lenggah gui hong suanin, tua lenggah gui a puah ding le a gahsak dingin thu um nang le kei mimal khat ciat a kicingin thupha hong pia khin hi. Hih thu hangin ama a ding lenggah limcite ahi nuntakna hoih, nuntakna pha tawh nungta in, tua nuntakna pha nasep, nasep hoihte tawh a gah hoih a gahsak ding, ama tungah gah limci a pia kik dingte hihna eite tungah lametna hong nei hi. Bang hangin Topa ding gah limcite gah thei loin gah limcite pia kik thei lo hi hiam cih tuni nang le kei i ngaihsut phapha ni. Bang hang hiam cih leh angsung khual luatna lungsim, aituam lungsim le duhhap deihgawh huaihamna lungsimte hang ahi hi cih thu Lai Siangtho ah in hong hilh hi. I khangluite paunak ah angno an duh lua ciang kikhuh. Mihingte in ah Pasian thupha nangawn pen aituam deih, aituam neih nuam in ah angsung khualna bek ngaihsutin tua bang nuntaknate pen i ngahsa thupha le ngah lai ding thuphate i tan nading hi a, i ngahsate in hong taisan thei lai hi cih tuni hong ni. Tua manin tuni Matthai Lai Siangtho sungah ama ngah zah ding a hun manmanin a pia ding lo khawh lo, lo Topa'n ama lenggah lo pia ding a, lenggah lo a kho masa, a kho masa mite le te pen sihsia tawh si ding cih thu hong gen. Ngaihsun thei leng dahhuai le khasiat huai mahmah hi. Tua ahih manin angsung aituam lungsim le Topa thuphate tonkhawm luangkhawmin veikhawm thei lo hi cih thu hong lak hi. Tua ahih manin ah deihgawh luatna in ah ciangtan nei lo, thupha na kangsakin a keucipsak thei hi. Tuni Matthai Lai Siangtho sungah i zak thu in, amaute in ka tapa zahtak kha ding hi ci-in a tapa pai, a paisak hang, lokhote in en un, a tapa a gamluah ding pa hong pai hi. Amah thatin a gamluah ding teng laksak ni ci-in ah na that zawsop uh hi. Ahi hang bang ngah uh hiam? Sihsia tawh sihna ngah uh hi. Deihgawhna in ah thupha na susia kangsakin ah keusak hi. Tua manin u naute, mihingte a ding deihgawhna bel a kilawm ciang nei ding hi hangin ah, deihgawh luatna in ah i lungsim hong linglawngsakin zong hong patausak thei hi. Na khat peuhpeuh ah ngaklah in, tu le tu-in deih ngah nuam, ut ut piangsak nuam thei hi a. Hih thu hangin a deihgawhna i cih angsung khualna lungsim in ah Pasian zia le tong tawh kikel kikna kiel kawk lianlian hi. Tua manin tuni Lai Siangtho in ah Siangtho Paul in ah thu khat peuhpeuh ah patau in na lunghimawh kei un ci-in hong vaikhak hi. Hih mun khat leuleu aman zong a tawntungin Topa tungah na lungdam un. Tua leh tuni i Covid-19 hangin lau in, lingin, cimawh in, lungam in i om. Mi Siangtho Paul i deihna hi leh lungngai hithiat hi, patau lo hi. Ci tuni in tua tawh tha la kik ni. Thu khat peuhpeuh ah patau baih luatna, lau baih luatna, linglawngin lunghimawh pahpah luatnate in ah huaihamna le deihgawhna nam khat hi a, Pasian muallahna zong ahi hi. Ei deih bang ngah loh ding lau, ei ut bang a pia loh ding patau, ei gel banga hong tangtun loh ding lunghimawh cih thute khempeuh in ah Pasian tungah a kinga lo mihingte lungsim puak zia ahi hi. Tua eite a dingin ah lo neipa tungah kinga in ama a ding sem a, ama sawl bangah i sep ding i vaipuakpih hi ci. Tuni ei thu umte in ah, thuzuite in ah ngaihsun pah ni. Tua le eite in ah bang sem bang bawl ding cih Misiangtho Paul in hih bang hong hilh lai hi. Thu khat peuhpeuh ah lungdam ko in, thu ngen a Pasian tungah kisapnate i koh den ding pen eite nisim i sep i bawl dingte ahi hi. Tua banah a hoih le a phathuai thu le late i lungsim sungah lungngai a ngaihsut det ding pen eite lungsim puak zia ding ahi hi, ci Misiangtho Paul in ah hong gen lai hi. Bang hiam cih leh i lungsim puak zia in ah i nasep i silbawlnate hong uk hi. I lungsim puak zia mah le silbawlnate kithuman kithutang kicitak in ah zong kilawhcing zo pan hi. Tua man i Pasian thu up zia le i lungsim puak zia in ah i gamtat luhekna, i sep i bawlnate khempeuh hong mapi hong makaihna hong tuasawn den hi. Tua man tuni ei Zogam le muntuam gamtuam a om thuzuite khempeuh in i Topa hong hilh, Misiangtho Paul i hong thuhilhna le hong hanthawnate tawh khat le khat tha kipia tek ni. Tua banah Misiangtho Paul in ah a thuman a diktak, a zahtakhuai, a thutang a siangtho, a ithuai cih thute in ah Misiangtho Paul in ah bang gen nuam hiam cih leh, hih teng khempeuh pen a hoih le a phattak thu na ci ngiat. Hih thute i lungsim sung ngaihsut a i neih ding hi ci-in zong hong vaikhak phapha lai hi. A thuman a diktat cih kammalte le a zahtakhuai, a thutang a siangtho, a ithuai, a pahtakhuai cih kammalte in bang khiatna le bang deihna nei hiam cih thu ngaihsuthuai le ngaihsut den ding nang le kei i vom den ding thute ahi hi. Tua manin ah Pasian in a thuman a cih thu in ah a sang pen, a lian pen le a manpha pen, i nuntakna zong hong lei zo, hong tan zo thuman ahi hi. Hih thu hangin ah a thuman ngaihsun in neih ding cih ciangin ah Pasian thu lungngaingai in i sep i bawl, i hawm i gen, i gelnate Pasian thuman tawh kituak hiam, kituak lo hiam cih ngaihsut ding thu ahi hi. Tua bangah i ngaihsut kawmin nasep silbawlna gamtatnate in eite pen a diktatte, diktatna thu a ngaihsunte hong suaksak hi. Tua manin a zahtakhuai thu in a hoih le a phattak thu hi ci Misiangtho Paul in hong hilhnate tunin eite khat tek in ah lei-ah kiasak loin eimau tek le midangte tungah zong i zek zawh nading, tua bang nuntakna picing tawh i nuntak zawh nading hoih takin ah nuntak ding hi. Tua manin ah theihhuai thu om in ah zahtak ding mi le mun le gam om in a deihhuai vat le nate zong a om ciciat hi. I mihingte in ah tua a theihhuai, a zahtakhuai le a deihhuai, tuphuai ding mel bangmah i neih loh, i khen theih nawn loh ciangin ah a kisia taktak, a lunghim taktakte hi ta ding hi, ci zong phawk siam ni. Mihingte khat le khat kal ah zong uham ahihna tawh i zahtak ding mi om a, vaipuak lian vaipuak pha neihna hang tawh zahtak ding mi om in, omzia khawlzia nuntakzia tawh zahtak huai mi le mi tungah nasep hoih nasep pha a sepna uh hangin zahtak huai mi cih bangin ah om to dimdiam lai hi. Tua manin a zahtak huai mite zahtak siamna, a manphana le vante deihna le zatsiamna le A theihhuai thu le late theihin zuihsiamna in ah thupha ngah nading lampi hi a, i thupha nak hoihpi zong ahi hi, ci zong tunin eite in khat ciat in a phawksiam ni. Tua le Pasian hong sapna upna tawh i san khit ciangin ama lamet nuntakna hoih, nuntakna phate tawh i nuntak siam ding i sam lel hi. Tua hi kei leh nungak khat in ah a lawm ngaih masat pa nusia in, khitui naptui tawh huiva bangin a lunglensak, a kitaisan tangvalpa bangin Pasian in zong ci banga a teel a it mahmah Israel mite cihtak lohna le ciampelnate hangin ah khasia in a dahna pen hih bangin ah la in hong phuakin hong sut hi. Ka lengkah loh Israel mite ading ka hih nai loh, ka hih ding bang om lai ahi hiam? Pasian hong ci ngen lo. Tuni nang le kei zong Israel mite banga hong teel, nang le kei tungah zong a lametnate i piak zawh loh manin ah nang tungah ken bang pia lai ding ci-in ah nang le kei i mai-ah zong lukunin a khitui thul kha ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in Israel mite tungah a piak hehpihna thupha namkim la kikin ah minam dang Gentile-te tungah hong pia ziau le Israel mite Pasian thupha zangkhial ahih manin minam dangte ading thupha nak hoih hong suak bilbel. Teel tua minamte in thupha tanna pen lawki Gentile-te thupha sanna hong suak hi. Tuni i Zogam ah mi pawlkhat in ci, en a hau a pil a siam Pasian upna ci bang hang zawng hi hiam? Milim biate in bang hang a hau ahi hiam? Cih thu ka et ciangin ah kei theihna, Pasian i up hang nuntak kik lo. Amah Pasian a up loh hangin ah, a nungta Pasian a up loh hangin ah, a nuntakna man tawh Pasian a umte ahih manin ah, a nuntakna aw, a nasep silbawlna aw, ga hoih ga pha, ga ahih manin ah, thupha la pha, van thupha lei thupha tawh kidim hi, cih ni, cin ei Khristian ten tuni i tel dingin zong a kitheisak sawnte ahi hi. Tua manin ah Pasian it, Pasian telte i hih nak leh thupha i ngah nangin ah gamtat hoih gamtat pha tawh thalawh tangtang ding kisam hi. Zekai thei hi ta se leh kingah taktak le hi. A ngak lo ten thupha ngah hi. Job in zong ngak lo hi, lungduai hi. Pasian hoihna thei hi. Pasian Israel mite pen Pharaoh kumpipa khut sung saltanna pan honkhia. Sinai mual a tun ciang Pasian Moses tawh kiciamna hong bawlin gansi tawh hong kipsakin Israel mite pen Pasian minam hong suakin Pasian amaute Pasian hong suak hi. Kum 40 sung tawntung sehnel gam kantanin launa litna galte khut sung pan honkhia in an le tui pia hi. Bawngnawi le khuaizu luanna, deihteng li bang cinna ciamsa Kanaan gam nuam hong luahsak hi. David kumpipa tungah leitung a bei dong na gam kip tawntung ding hi, ci-in hong kamciam lai hi. Hih zahtakin Pasian itna tawh a kep a khual hangin ah milim biakna, kikhuai gamtatnate le mizawngte simmawh bawlsiatnate hangin ah Pasian i thukhamte palsatna tawh mawhnate hong bawl manun a khum mahmah nuntakna hoih, nuntakna pha tawh a nungta ding kim lai, a gah ding kim lai. A kilawm lo nuntakna tawh hong nungta Pasian langpan tawntung ahih manin deih loh tup loh pen midangte khut sungah saltanna hong thuak zelzel uh hi. Nasa in a zong khasia mahmah uh hi. Ahi hangin Pasian in ciampel lo a kiciamna bangin amaute kem tawntung a, Israel mite a itna khiam tuan lo hi. Pasian amaute a kikhel nadingun thu a hilh dingin kamsangte khat khit khat hong sawl hi. Amaute a kikhel ding sangsikin kamsangte khat khit khat hong that ngekngek. Kamsang Jeremiah zong pa sut in satgawp in Topa biakinn Benjamin kongpi sak nungah kolbulh mawk ve. Hehpih huai sa lo. Pasian mi Uriah pen kumpipa Jehoiakim in namsau tawh that le kamsang Zechariah in Pasian Kha Siangtho min tawh bang hangin na mavan theih loh nadingun Pasian thupiakte palsat na hi uh hiam a cih ciangin amaute in Topa inn tualah suang tawh nitang nuai-ah denglum lel uh. Tua bang kawmkal ah Pasian a mite hong puah kha veve. Persia kumpipa Cyrus lungsim sungah hehpih siamna le ngaihsut hoihnate hong guan in ah toltanna pan a pianna gam uh hong khiatsak hi veve hi. A tawpna ah Pasian Tapa Topa Jesu nangawn Calvary mual tungah singlamteh tungah sihsia in sisak le. An Topa Jesu in a bawlsiate a thatte thupha na pia kik veve hi. Hihte in ah tuni nang le kei tel zawh loh Pasian lungnemna le mawhna mite ciangtan nei lo a hong itna hong kilangsak a, zat khelh ding lo in ah zat siam ding hi, ci in phawk siam ni. Thuzui unaute, ei thu um khat ciat lungsim in eite khat ciat tungah hong ki-ap lo tawh kibang hi. Tua i lungsim lo sungah gah hoih gah pha tampi gah theih nadingin Topa Jesu Khrist hong it thu, thu hoih thuphate tawh kituak in ah nungta in gamta ni. Gah hoih gah pha gahsak ni. Tua banah midangte zong tua bang gamtat zawh nadingin ah thu ngetsak ni, huh ni. Bangci bang gah i gah hiam ci-a tuni kei pha ni. Pasian le i veng i pamte i itna tawh hong piang a khum le a lim gah i gah hiam, ahih kei leh mawhna panin hong piang i kiphatsaknate tawh a thuk a kha gahte i gah kha hiam? Tuni eite pen a man taktak lenggah gui tawh a kizom, Topa Jesu tawh a kizomte lenggah kiang pen hi a, Topa Jesu kiang panin na hong luangkhia nuntakna damtui tawh a kivak thaute i hih manin a limci penpen gah hoih gah pha a gah dingte i hi hi. Tua bangah i gah zawh nadingin zong Jesu mah tawh kizop den ding kisam. Eite in ah Jesu lo tawh bangmah hih thei lo ding. Tua mission of Paul in ah a it mahmah Philippi thuzuite kiangah lungnopna na neih nadingun a khak, a cih a khak laite tuni-in nang tawh kei tungah zong hong hanciam hong khak lai. Tua a laikhak in ah mite in a theihtel a theihbat zawh loh Pasian hong piak lungnopna in Khristu tawh kipawlna hangin note hong lungnuamsak ding hi, cih Khristu tawh kipawl siamna hi hi. Na thu na tuni Khristu tawh kipawl siamna i uh cih teh kipawl siamna i cih bang hiam? Hih Topa Jesu tawh nuntakna i cihna Kawlte pawl le lettuih cahciah in ah i mitmuh theih dingin ah meigong tagah pite pute tulaitak Covid hangah an nek tui dawn a nei lote kepna khoina, a cina luna zato lungte le thongkiate vehna, a lungleng a khuangai bawlsiat simmawh zetna a thuakte hehnepna, a gilkial dangtakte a letui piakna, mawhna khuamial sungah a om thuman thutak le upna lampi pan a pialte thuhilhnate ahi hi. Tua manin i nuntakna, i nuntak hun sung in ah gah hoih gah pha gah in ah lungnop sinnopnate i gah theih nadingin ah Pasian tawh kizom den in, ama hong itnate tungah lungdam ko phapha ni. Ama hong piak thuphate zong hoihtakin ah simsim in ah hawm sawn ni. I kisap lai thuphate ngen siam ni. Tuni hih bang gimna tawlna sung le leitungah dawimangpa zetnate kawmkal ah Pasian in ah i pawlpi pen letsong hoih mahmah khat hong pia ci ciang. Tua letsong hoih in bang hiam cih leh Mister Carlos Acutis, Charles Acutis. Amah pen May kha ni 3 ni 1991 kum in ah hong suak in ah October kha 12, 2006 kum in ah kum 15 a tangval milmel laitakin ah hih leukemia cancer tawh hong si in, a it mahmah, a teel mahmah khua ahi Francis Assisi khua ah hong kivui hi. Amah khanglo mahmah in dah ding kap ding hi napi in, Pasian in a kosa le kilawm napi in ah, aman Topa tawh lungdam ko le. Topa ka lungdam hi, ka gimna ka tawlna teng khempeuh tua ciangin ah Pope Benedict 16 ci ciat in amah ding ka ap hi. Nu pawlpi a ding ka ap hi. A si tawng lei pawlpi le Topa zong a ka ap hi. Kei tawh gimna a thuak khawmte tawh tungah ka ap hi. Ko ap siam lo. Tua ahih manin ah amah hong sihna 2006, tuni le 2020, October kha ni 20 ciangin ah beatify a zahtak huai khangno in ah, tun ah kiciamteh hi. Assisi khua ah Serapi pa in ah a mai hankuang en le bangmah ci lo. Ka khangnote na velvel. Lungsim siangthote, nuntakna siangthote Pasian zong mualsak lo. Tuni nang le kei a dingin ah etteh huai hong pia hi. Amah pen a khangno lai tekin ah uk theih huai lo phial in ah khangno naupang no milmel in ah biakinn pai ding a lawp ding, thu a ngen ding, a it theih lai teng misa pai ding, siangthopi misa mai na mi le siangthopi a bia den, misa khit ciang siangthopi a bia den, khi a khen den, mi siangthote a it a sia a deuhdeuh na mi siangtho a sisi pen a it pha den mi siangtho. Tua manin ah a nu le a pa nangawn pen a hanciam lopi Pasian thu lamah picing sak hi. A it mahmah a lawm a gualte le teu zong Pasian lamah a pai khol lo a nga lote khempeuh amah in ah biakinn a pai hi. Tuni in ah mi siangtho Carlo Acutis i ngah hi. Tun ah ama i mun ah tun mite in ah prayer room. Hih pen Topa i piak thupha gah hoih gah pha tawh a gahsak mi siangtho Carlo. Tuni nang kei na etteh siam pah ni. Tua manin ah thu it unaute, tuni i sim i zak Lai Siangtho sung pan i nuntakpih ding kong deihtel thu in ah i nuntakna, i nasepna phual, Pasian gam lenggah huan ahi i pawlpi sung, i pawlna khat peuhpeuh le i khua i tui le i gam i lei ah Pasian le i minamte ading thuhoih thupha a gente, thuhoih thupha tawh a nungta zote le nasep hoih nasep pha a sem a bawl zote, Jesu Khrist tawh i nuntakna picingsak a, i nunna mahmah a namtui biakpiakna ahi zawh nading, amah tawh i nunna le i gam i lei ah a puah zote i hi zawh nadingin ah gimnamtui, Topa gimnamtui tawh i nuntak zawh tawntung dingin ah thu ngen in ah hanthiam hi.